Nou, dit is de broccoli die hier staat. En toen ik jonge plantjes heb gezet, ja, dan kun je dus heel goed zien dat ze hier aangezeten hebben. Je ziet nog dat slijmerige op het blad zitten. Daar hebben de slakken dus behoorlijk huis gehouden. Yn de betide maitiid wiene in protte slakken. Dat, de ferklearring dêrfoar kin wêze dat we hast gjin winter hân, dat al dy slakkaaikes wol oerbleaun binne yn de modder, yn de grûn. Mar ek rûpen en wrotmûzen soargje foar in soad skea. Der is fan alles yn de natuer, hè, wat syn kostje by mekoar siket. En wy wurkje hjir hiel biologysk. En ast in goed ekosysteem opboust yn de tún, dan lost sichsels dat ek wol wer op. En ja, ast in protte túntsjes op in bult hast en de iene docht dit en de oare docht dat, dan is it risiko faak wat grutter dat der plagen ûntsteane. En dat is wat muoiliker te bestriden dan yn in hiele grutte tún wêr't ien syn gong giet. It binne net allinnich slakken dy't alles opfrette yn de folkstún fan Henk Willems. Ek de mûzen witte al it lekkers yn de tún te finen. Ik heb ze alleen gezien. En ze eten wel van mijn aardbeien, moet ik zeggen. Dus in de aardbeien zitten dan hele kleine, kleine gaatjes. En die dan zijn dan veroorzaakt door muizen. Wat is jo grutste advys oan de minsken dy't in folkstún ha? Soargje dat je in goed ekosysteem deryn krije en hâld op mei gif sproeien. Hoe mear dat jo yn de natuer omskrabje en reagje, hoe mear dat jo elke kear fersteure en hoe mear drokte we dermei krije om it wer goed te krijen. En op den duer nekt it thús toch in kear, want de natuer wint toch. Ek al hat Willems lêst fan fretterij, hy brûkt gjin bestridingsmiddels. Hy beskermet syn tún op in oare, hiel kreative wize. Andere jaren heb ik netten gebruikt om ervoor te zorgen dat de vogels niet bij de aardbeien komen en bij de bessen komen. En dit jaar dacht ik, ja, dat is toch lastig, laat ik eens vlaggetjes proberen, want dat heb ik elders ook wel gezien. Dus ik heb die vlaggenlijntjes opgehangen en daar hoopte ik dat de vogels weg zouden blijven van mijn aardbeien en bessen. En dat is gelukt.